Chipani chitokoma, chipani chitokoma, koma sogoleri yathu omwewo ndi amene achiononga. Asogoleri yathu omwewo ndi amene achiononga. Chipani chitokoma, chipani chitokoma, asogoleri yathu omwewa ndi amene achiononga. Koma asogoleri yathu omwewo ndi amene achiononga. Kulira tu kumeneko, kulira kwa masapotazi azipani zosiyana-siyana, zipani za UDF, zipani za DPP, zipani za Ford, zimene asogoleri yake alipe ngati kuti sikunasale mezi 18. Ndinangofuna ndikukumbuseni inu asogoleri ya UDF amene muli ngati kumphanga, amene simukutuluka kuti muzipangisa misonkhano, komanso asogoleri inu a DPP amene mukuoneka ngati sopano mikangano yanu ija inatha sopano. Kulizi zokuti mmakangana kumeneko munatengerana mmakoti ndipo mukuyenera kuti muchite resolve ma issues yanu aja, anthu aziwe chisogolo kuti pamene kwangosala mezi 18 anthu akhale ndi an informed choice chokuti 2025 akavotera chani. Koma kulizi mukufuna sopano mukamayandikira ku convention ndiye muzitengeranaso kawiri ma court injunction. Izi ndikuuzeni zimawanyasa ma supporters anu, ndipo mukanaziwa inuyo a DPP mene anthu akuvutikira muno Malawi, mene ma supporters anu akuvutikira, mene ena azimapotekera mitima, amabwera tu pa misonkhano paja ali ni mipeni yokupsya mitima, kupsya mitima. Mukanaziwa inuyo sibwenzi pano mukupanga zimenezi. Mukanaziwa inu a Ford kunena kuti anthu anu zimawapweteka zimene zikuchitika m'Malawi muno, koma ndithu asogoleri aenu kuchihana mulizi. Mukafusidwa nonse osusa mukunena kuti pakali pano sitingapange misonkhano tikudikirira convention. Kodi sopano anthu amayenda awiri asanapangane convention yomukangofikira kumapanga convention anthu anu asakuziwa kuti chipani chawo chichikuyenda bwanji? Kodi awa okubawa MCP wa akubera mavotiwa amene ajawo misonkhano akupanga ija iwo aja convention sazapanga? Komatu ndakufuna ndikuuzeni kunena kuti kwasala miyezi 18 kuti zisankho zichitike muno Malawi, musazanene kuti simunauzidwe. Ndipo izi tisazakumveni mukuti Nyasa mukulira mutaberedwa. Kuberedwa kwakukulu ndikuja mwaberedwa inu kukaronga. Zimene zachitika kukaronga zija zinayenera zikupaseni maso kapena zikupaseni mantha mututumuke kwambiri kuti kodi chikuchitika ndi chani. Mwaona mmene zachitikira kukaronga, inu munkanena ngati mukaona ngati muwina, koma zimene zachitika kukaronga zipani zonse zosusa zonse mukuyenera kuti you should wake up, mukuyenera kuti muvale zilimbe chifukwa mwaona mmene alankhulira ameki ajawo, mmene alankhulira akachale. Zikuchita kuoneka kunena kuti pamene paja chabwino palibe, chifukwa anthu onse amene anakadandaula auzidwa kuti apite ku polisi. Malamulo kuti amekiwo amakhala ndi task force imene imaunikira zonse nkhawa zonse kapena madandaulo onse, nde iwo akunena kuti ankhani imeneyo si yathu, nkhani imeneyo ndi ya polisi. Ziwani kunena kuti lizafikapo siku sola ngati limeneli 2025 pamene anthu muzatuluke mamina, pamene anthu muzanjenjemere, pamene ziko lizaberedwe zisankho, ndipo muzakanena kuti tiye tipite kumeki kwa kachali tikadandaule, azakuuzani kuti mupite ku polisi. Polisi yake iti mobwereza. Polisi yakuno ku Malawi is a compromised security agency.
imene simapangaza munthu wina aliyese kupatula za boma limene lolo, ndipo ambiri apolisi amene atazapite kumakayang'anira zisankho nthawi imeneyo azakhala antakataka, azakhala ameso okuti iwo akuchita saidi ndi MCP. Muzalira nthawi inoyo inali yokuti mukuyenera kuti you should wake up. Nthawi ino inali yokonza nyumba zanu. Lero atupere muluzi umangodabwa kuti kodi atupere walimo muno. Nyamata wanzeru zache, so energetic, educated, komalizi. Ngati taona atupere muluzi, ndiye kuti taona mu video imene amauza anthu kuti musawasankhe achakwera nthawi imene Malawi atakhuta mtandaza, atakhuta mbwanda, atakhuta nyama. Nthawi imeneyo Amalawi tu akuuzidwa zimenezo kuti musamvotere chakwera. Our experience alibe, alingati wa blind amene amaendesa galimoto. Wa blind saendesa galimoto, koma Malawi tinalozedwa sitinamumvere atupere uja, tinatenga galimoto ndikumpasa wa blind. Lero mwayiona galimoto ya zikulu ya Malawi kumene ikupita. Nthawi imene yotunde ngati taona atupere, timaona atupere mu video imene iyi, koma kulibe nthawi yonena kuti atupere akapangise nsonkhano. Tilibe nthawi yokuti Amalawi tiyaone apita muthalika atatuluka atapangisa nsonkhano. Ngati akupangisa nsonkhano apita muthalika akupangisa kuja kumachedwa kumangochi kucheza ndi Asilamu. Zimenezo ndi zinthu zabwino inde, koma anthu anu akufuna akuoneni kuchokera kukalonga kukafika kumsanje, kukafika kuchitipa, kukafika kunkhotakota, kukafika kulikoma, koma iniyo mulizi aene ukichihana. Kulizi kapena mwina ndi funding mulibe makobiri. Anthu anu twakuza kukusonkerani makobiri kuti mukapangise misonkhano kusiyana ndi zonena kuti mungokhala phe osauza Amalawi. Kuli supporters itu kunja kuno supporters amene amazipereka monga mmene anaziperekera so anthu nthawi imeneyo a UTM anaziperekatu anthu amapita kwina kulikonse anyamata amene anakhumudwa lero. Monga mmene akuziperekera anyamata aku MCP amene amavala majeketi a green ajawo kwina kulikonse akutenga ndalama zawo. Ndipo ngati kuli anthu oyipa ndi a MCP, anthu akuyenda kwina kulikonse ndalama zawo, koma atawo sapasa china chilichonse. Olokungu agulira mazi, mwafikapo. Ndalamazo mukafuna kuba mukumaba nokha osagayira anthuwo. Ngati anthu omwe apasa tumwina ka opportunity ndi zitu mukupanga izizo mangolemba anthu opanda ma interview. Kungonena kuti inu bweresana anthu 60, inu bweresana anthu 80, inu anthu bweresani mwina 50 ujeni 50 40. Basi tumwina phindu lawo ndi limenelo. Koma ndafuna ndikuuzeni abale anga, Amalawi akuzunzika kwambiri, ndipo Amalawi akufuna msogoleri wokuti apulumuse muziphinjo zimene akukumana nazo. Koma iniyo anzathu osusa boma mwafasa kwambiri. Ndipo anthu ambiri akufusa kuti kodiso pano mkangano uja wana nkhumwa uja ndi DPP uja unatha? Kodiso pano chikuchitika ndi chani nangatili pati? Mukufuna tikayandikira somano convention, tikayandikira masankho ndiye muzati muzapangisa kuti awa oyipawa atengeso boma kawiri. Ndi mmene zimakhaliratu kapena ndi mmene zinalili ngati kukalonga kuja zizachitikaso chimozimozi. Tikungokupasani warning, sikuti ife tikukusapotani tu inu, ife tilibe chipani, koma tikungofuna kukuunikirani kuti zimene mukupanga ndi mbwerera. Koma mudziwe kuti mukamapanga masewera anu, anthu akuvutika kwambiri m'Malawi muno, anthu akudandaula kwambiri m'Malawi muno. Zimene zikuchitikazi sizinayambe zachitikapo. Tikunena pano azimayi osusuka, makamaka azimayi ndi amene muzaphese anthu m'Malawi muno. Azimayi kususuka, kutera kwa azimayi anali osusuka kukalonga ndi amene aononga chisankho. Azimayi kumasusukira ma 10,000 aiti votere awati atipasa ma 10,000. Lero amene amalonjeza kuti akupasani ma 10,000 mukakaonesa inki kukalongako athawako, palibe amene aliko. Ndipo kukalonga kujako galimoto ya DC inalandidwa ndi achipani cha MCP.
ndikupita kumakagawira ndalama mwasoka iro anapha nayo munthu umene mujangu kalonga community a policing ikuyenda anaphana mmodzi mwa iwo anaphedwa ndi galimoto imene jayo yakwa DC imene pano yathawisidwa kumene yapita sikuoneka ndipo sakuulula kuti kuzisankho zija kunaphedwa munthu kuzisankho kuja kunaphedwa munthu kumene kujako IMCB akuziwa zimenezo koma sakuulula. So pano ife tikamanena zinazi timangokhala kuti tikukuunikirani zili ndi inu muzitenge kapena musazitenge. Mwachisanzo ena titalengeza uthenga wa ku immigration okhuzana ndi za mapasipoti ena ayamba kumasusa kumanena kuti ine zimene ndimanena ndizonama. Ndiye ngati ine zimene ndimanena ndizonama tanditulusireni tu munthu mmodzi amene walandira pasipoti. Ngati boma la MCP ili kupanga di mapasipoti tanditulusireni mmodzi yekha ndione kapena mundijambulire ku inbox ndione pasipoti. Musandipase pasipoti ya sample ija chikatoni ayi mundipase amene walandira mapasipoti amene akuchemeredwa kuti akutani akupulintidwawa. Ndiye tikamakuuza ni kunena kuti anthu ali kusebiya ena anu mukulesa kuti Kalindo ndionama Kalindo ndoyipa ndiye ndikumatuma anthu ndikumatukwana Kalindo. Ine tolo mutanditukwana 1 million times ndilibe nazo ntchito koma ndimangonena chilungamo ndipo sindizasiya kunena chilungamo chifukwa inetu sine wa UTM, inetu sine wa MCP, inetu sine wa DPP, inetu si wa UDF, ine si wa Ford, ine ndo wa Malawi. Ine pali ine pano ndimayimirira wa Malawi. Ndekaya wina ufune usafune ndizapitiriza kuyima pa chilungamo. Maplani anu onse amene mwakonza kuti mukandichite attack ine ku Blantyre. Tazingojane ndalamazo. The D